carinyo ko. Maman. Man, alun juo bajago lai, malayang sapu ko lai, ah. Yo. Ayo, jago lai. Oh. Nak muko tu lai, kok mantan ni, minum ka sawah layang, ah. Di, di, di. Tuan dah lah pai mak, lewat tekan tu, lah manonton bola. Cak lalok je leh. Lah pai. Capuik je, la ilallah. Minum dah, antah nak dikerakan. Wah, kacau. Ah, banyak dia. Onte, kacang-kacang awak lah mulai tumbuah ko. Alah rancak ko yo. Iko parak jaguang alah diparasian ko alun ko. Din. Oi, Pak. Ayo, alah saminggu ai ndak siap-siap dang mancabuik rumpuik ko. Rumpuik, Pak. Payah cabuik. Indak ado yang kareh ko doh. Iko kalau ang karajo, oi, ang karajo ang marokok taruih jo. Yang jaleh ko dicabuik lu. Iya, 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 iya. Ang ka rumah beko yo, japuik pitih ang. Buliah tarimo gaji ang beko. Jadi, Pak. Beko. Kalau indak beko, ndak ado balanjo urang rumah ang. Jadi, Pak. 1 hour later. Ka baju pulang mun duit si Maman nak wis. Ilallah, lalok lo paja baliak, Man. Maman. Alasik bana. Paja tu. Kok dia tahan? Manga lah mak kau manjago ka sisiram, weh. Ang tu nyo lah tigo kali nyo manjago ang. Tak jago-jago juo ang doh. Mati lah lo ang tu nyo. Inyo ko pai ka rumah nenek ang ko, nolongannyo. Yo, yo, wah, jago ya. Kau tak maknyo. Nyago gaya yo. Basuah lah biak. Suruh nyo mukasuah. Eh, pai lah, Man, tolong ayah tu. Yo, yo. Ah, maleh lah, ayah tu sawah. Cak minum pen, pen. Malah pen, sialan mau. Iko filem nan dicari, filem rancak. Nonton lah. A few moments later. Man. Man. Lalok paja. Oh, labiah cantik. Racun paja mun. Ah, iko tu nak cari. Ya, itu jual mahal. Iko tu ubek manjago paja lalok. Eh, iko tu caro untuak manjago maman satu-satu nyo, wah. Bismillahirrahmanirrahim. Cubo. Eh, apo dah? Manga lah paja gaduah, Wan. Surang gaduah, tadi lah kanai gaduah, lah kanai jago tadi. Kamu kan lalok. Takaduak nyo malam dari jam 4 pulang nonton bola nyo. Latihan mimbau tu den senang, jago. Nanti urang gaduah, urang gaduah pakai limau ni. Ini takaduak padang. Apo tu den? Mangang tu den. Lalok padang kan? Oh, masih apo ini? Gaduah lalok ya, kan? Dari ladang ni, awih. Pitih nak tunggu dah. Kosong. Panas den awih, weh. Wah. Teh tambah kan lain ladang tu rapi ya. Teh ngajak rapi ya. Pelah awih tu nah. Teh kajang dari ladang mari ya, pelah. Dah capek lah, Man, eh. Weh, jan gaduah lu. Man, capek lah. Ate nak lalok ah. Ambil lah. Capek lah, kawan. Ambil lah. Kawan ate ni. Jadi, jadi, jadi. Pelah, pelah, pelah. Pintu lu tutuik ya. Yang pada. Tak ada jauh ni ladang je pergi kemari ya. Capek lah, Man. Awih. Tutuik pintu urang ah. Samo lah, eh, ya. Ya. Kandang, ah. Ada tak pandai urang nyekel api, bahang saja. Wah, si Buyuang ni. Apo yang surang tu? Lek, super, eh. Nah, tengok nah, main apo, eh. Nah. Oh, iyo, Bang. Terima, Gian. Mantap. Tak tahu teh, pin jepit manan sini, ya. Teh, pin jepit. Gear lah. Mambiak karambia. Gear lah. Itu nya. Nak kena jua betul, ya. Bang, pin super. Wah, ang, kalau minta sedekah ka urang, yo. Jua nyang. Bilo urang minta sedekah ka? Bisuak. Itu lah, Man. Nah, karambia lagi ni, Bang. Iyo, iyo. Ambiak karambia. Ladang maman. Maman. Kawin si Tadin lah. Kawin yang masih. Nah. Bekol main kayak. Nah, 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 payah lah ini kok. Weh, main latihan ni. 1 hour later. Banyak ambiak. Ang pacik lah, Cik Man. Panjek lah, Dang. Ado kambiran, ado panjeknyo. Tu ah. Tu buyuang je ah. Tu ah. Tu nyang. Jatuah lah si Maman karambia nyang. Tu lah dia nak ado. Ha, ambiak lah capek, dia tunggu siko. Taruih, Man. Taruih. Ha, taruih. Tali lah, alah balapehnyo. Ha, kancang, kancang. Tu capek lah, Man. Apo tang? Manga Kang Mat? Nampak dah ante jatuahnyo. Tagak lah, tagak lah. Eh, tagak lah, ado urang baru. Spek, spek. Gambia dapeknyo, jatuah lah. Kaluar lai. Eh, kama lah si Buyuang, siap ni dapek ladiang ni, baliak. Yuang! Di ma, eh? Lamo dapek ladiang kan, oi. Yuang! Yo, wah, ha. Lamo nang si ladiang tadi nunggu. Eh, ladiang ngacak. Oh, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kama pai, eh? Ang samo bencong maguak tu. Kau batua, eh? Kau buka lah. Oh, lain. Buka pun long sudah, nah. Capek nanti awih, nah. Ah, lah balah lah, ai. 1 hour later. Lah, lamo ni. Sabar lah. Lah, bukan gambia pulang. Oh, naik. Oi, lalah. Ndak lamak cino tu, bro. Kadang pas ambiak ladiang tadi, lai bali madu. Oh, cubo nah. Dah, capek. Cubo macam lah. Lah, lah, lah. Aduh, nai. Mak malimpah, eh. Iya aja lah. Dah, dah, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, waang je tunjuak anu ang kacau. Pandai anji. Awih, sendok ke kena. Awih, sajak tadi lah. Pulang minum. Awih bana nah. Dan itu udah balasui lo. Aden awih lo nya, aden ambiak den sampai jatuah kan. Nah, yalah, yalah, yalah. Basong pula tu, nah. Banyak-banyak lah nak. Yang pakai ketiak deh. Banyak. Ah, minum kan? Minum lah. Ambil duduk lama tu, ya kan? Capek lah, Yuang, eh. Awih nyang gua. Oh, ndai. Weh, raso yang pernah ada. Raso apo tu? Rasa rindu tiada bertemu. Oh. Oh, den, eh. Wah, den lo. Den, ambiak den. Pasom lah lu. Nah. Nah, den manang nyang teh dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Aman, ngang, deh. Raso ado ang, den. Sorry, sorry, sorry. Raso ado ang sakit, tersakiti. Eh, dah, Bang. Oh. Mana, Bang? Ah, dia. Sorry, Man. Sengaja urang. Kuah, kuah. Minum urang lai. Iya, getar nyang lai. Raso ado ang, Man. Rasa yang tertinggal. Nah.